saya ambilkan dulu. Iya, oke. Cepat ya, Mbak. Ini obatnya Mbak. Obat apa ini, Mbak? Obat batuk disertai flu, bisa juga kalau pada demam. Ini sudah ada paracetamolnya, jadi bisa juga untuk menyembuhkan demam. Ini diminum 3 kali sehari 15 ml sesudah makan. Dan ini juga tidak boleh diminum pada saat ingin bepergian atau sedang dalam mobil atau bawa motor karena efek sampingnya bisa mengantuk. Oh iya. Berapa ini, Mbak, harganya? 12.000. Oh iya. Saya bungkus dulu, Mbak ya. Iya. Saya bungkus Mbak ya. Iya. Sekali lagi saya ingatkan kalau obat itu diminum 3 kali sehari 15 ml dan tidak boleh diminum pada saat berkendara atau